Yes? Drži ovo, čekaj. There's so many stones here. Just a few. Malo snijega. Što? Snijeg, aha. Snijeg je tu, da vidimo kuću. Kuću od Mumu. This will be good for your parents to see. I think. Mama vozi. Ne, Mimi vozi. Spark. Mimi vozi brat. Better on the edge. Malo snijega.